Ansuf yes-wen, ansuf yes-wen ɣer uɣmis-agi n Kabylie News Télévision, yiwen uɣmis afessas kan ara d-yawin ɣef sin isallen. Amezwaru deg-sen d win yeqqaren akken Caqib Xlil ad yuɣal d aselway n tegduda neɣ président de la République gar-aneɣ kra n yiseggasen, ad yuɣal deg umkan n Ɛebdelɛaziz Butefliqa. Ayagi yewwi-t-id Meqqran Ayt Lɛerbi, l'avocat Meqqran Ayt Lɛerbi, di tilivizyu i qqaren Lxaber Tilivizyu. Ihi, ayagi wwin-t-id diɣen kra n les sites internet, ma dɣa d ṣṣeḥ, ur neẓri ara amek ayagi ad d-yini, meɛna imi t-id-wwin, imi d-iɛedda di tilivizyu, mebla ccek ad yili fell-as lehḍer aṭas. Asalli wis sin yewwi-d ɣef ukabar n FFS, anda yessufeɣ-d yiwen ulɣu, anda d-yewwet ɣef lḥala izerfan, ladɣa tilelli n wid iqeddcen di temsalt n izerfan n wemdan, neɣ les droits de l'homme, akked les associations. FFS yewwet-d s leqseḥ ɣef wayen d-iḍerrun, u yenna-d ayagi yezmer ad d-yawi ayen n diri i tmurt n Lezzayer. Ihi d wakken i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, asalli amezwaru d awal i d-yewwi Meqqran Ayt Lɛerbi, l'avocat yettwassnen, yellan deg ukabar n RCD uqbel, i d-yennan akkenni Caqib Xlil d netta ara yuɣalen d aselway n tegduda di tmurt n Lezzayer, neɣ président de la République. Amek ara d-yili waya? Amek i yessaweḍ yenna-d ayagi-nni? Ma dɣa ad d-yili wayagi-nni, mebla ccek ad d-yili aṭas n wawal ɣef wayagi-nni, ladɣa di taggara n waggur-agi-nni, imi yiwet n tama, tama taxṣimt neɣ l'opposition, ad tennejmaɛ di Zerrada, di Zerrada, rrif n temdint n Lezzayer, anda ad theggi iman-is ɣef lvuṭ ara d-yilin ar zdat, akken diɣen ad d-yili yiwen unejmuɛ iwumi yeɣra ukabar n FLN, ukabar n FLN i yeqqaren akkenni ilaq Caqib Xlil ad yuɣal ɣer umkan-is, neɣ ad s-id-yuɣal, amek i qqaren, ad s-id-rren ccan, akken teẓram Caqib Xlil teffeɣ-d yiwet taluft anda d-yettwadder yisem-is di teɣdemt neɣ di la justice, ladɣa di tmurt n Liṭali. Ihi, d wigi d isallen i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ s lɛejlan ass-agi-nni, tameddit-agi-nni, xas iruḥ lḥal, attan d 11 n yiḍ, s wayagi i s ara nfak ass-agi yid-wen, mazal ar zdat Kabylie News Télévision, ad wen-d-awi isallen nniḍen, ma yebɣa Rebbi. Ar tufat.